Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya sya wa kwambĩlĩlya wa matukũ 10 mwai wa 11 mwaka wa 2025. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, aielesya nũvalũkĩte maũndũnĩ ma maendeeo. Aineenea kĩsionĩ kya Thange, nĩwaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ũlũsani na ũng'ei wa kula, aithingĩlĩĩla kana mbaĩ ya Nzaluo na ĩlembeta ya Mount Kenya nĩmamũkwete mbau kĩthitonĩ kyake kya kũkitĩa ũsumbĩ. Nĩwamakũlya ene nthĩ mathokye President William Ruto kavindanĩ kala ũkwĩthĩwa aitambũka Ũkamba kyumwanĩ kĩĩ, ĩndĩ methĩwe mesĩ nĩ mũtongoi wa one term. The government in less than 2 years, we will cancel that cell. So they better not touch it. Don't touch. Hakuna mchezo hapa. Ni kukomboa nchi. Corruption ya ajabu. Na hatutakubali wizi wa kura Kenya. Because hivi vijana Gen Z wataenda kila kituo kabla ya saa 12 usiku kwa shutuma ya serikali ya William Ruto. Tunasikia anakuja Makueni Jumatano. Anakaribishwa. Kwanza anakuja kwa sababu anajua asipokuja hata lawama ni nyingi zaidi. Na akija anajua amechelewa. Mwambieni wewe umechelewa. Na mtu amechelewa anaambiwa one term. Kana mwasya ata? Wakenya wamechoka. Vile tuliona Wajaluo wako tayari kabisa. Yu mwezi kana Nzaluo isu mũtũnga koko. Athonua amwe mavangie. Athonua masya, "Hi, cousin." Yu we mũthonua nĩ cousin. Kwa hivyo kina Riggy G wako sawa. Wote wako tayari. Kila mtu ako tayari. Ĩvinda nĩvikaa, na ĩvinda nĩvikie. Wiper na Mutula. Wiper na Manzo. Wiper na Katumbo. We. Wiper na Mulwa. Mũsumbĩ ũla wokete akinya va? Kĩndũ kya kelĩ, ngavana nũva. Kĩndũ kya katatũ, seneta nũva. Kĩndũ kya kana, Jessica Mbalũ nũva. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwatũla mũtĩ ũũngamĩi wa kambuni wa mauta wa Kenya Pipeline kumana na ũkũno wa mauta asu na ala metĩkie kĩsionĩ kĩu mwakanĩ wa 2015. Seneta wa kaunti ĩno, Daniel Manzo, nake nĩwaelesya kana kwĩtĩka kwa mauta aya nĩkwaetie ũkũno mũnene kũla kwĩ amwe ma ekali ma kaunti ĩsu, na mbikĩĩa yu ene nthĩ 4000 nĩmo mavikĩte kũkwata ũiiti o maendee na kũatĩĩa angĩ 19,000 kũkwata aki syoo. Aimũtũngĩa mũvea mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, kwa kũvika kĩsionĩ no kana kũtetea Akenya ala makũnĩkĩte. 2018, party leader, Muna walikuja hapa na wakaandika report kwamba Thange oil spillage, because the restoration order ilisema mafuta mto usafishwe. Because wale watu wadau ambao wanasimamia kampuni hii kama Kenya Pipeline na wale wengine, there's nothing they would like kama wananchi wa Thange wanapigana. Wanafurahi sana kwa sababu mnawapatia nafasi waendelee kuuza mafuta. Last year alone, wakati nimeenda Senate, nimesema kampuni ya Kenya Pipeline ilitengeneza profit ya 10 billion shillings mwaka mmoja. Niseme ya kwamba mambo ya spillage iko na changamoto kubwa. Kulingana na hesabu ya wananchi 2019, na ile villages zimeathirika hapa, it is 19,000 people. Wale watu, Your Excellency, tumemanage kupimisha kwa madaktari, gavana akiwa, mimi na wakili mwingine, ni watu ambao hawawezi fika 4,000. Kwa hivyo ndio unasikia wananchi wakisema sasa hatuwezi ngoja kupima hao watu wote 19,000, lazima kesi iendelee, hao watu wote, kila mtu apate haki yake. Lakini ba kesi ikiisha, hii maneno itaenda kwa bunge, ifanyiwe budget allocation. Na juzi wakati walikuwa wanataka kuuza hii pipeline, niliona Mheshimiwa Jessica akipigana sana pale bunge. Na mpaka sasa tumeenda kotini kuhakikisha hii pipeline haijauzwa mpaka sisi tulipe pesa yetu. Kwa hivyo nimefurahi sana, Your Excellency, umekuja, umejionea mwenyewe. Sasa si kitu unaeleza, uko na ushauri mkubwa kwa nchi ya Kenya, na kwa ushauri yako tutasaidika. Asanteni sana. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwatambũka sukulunĩ wa imwana wa Starehe Boys mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkũsĩĩa kũvingũa kwa kondeina ya mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 ũla walika kyumwanĩ kya kelĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩwatongoesye seso ya kũthũima ũndũ mũtiani ũũ ũendeew'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala amanyĩw'a mambĩĩa na ĩthangũ ya ĩsavu paper 2, na masaanĩ ma kũituka methĩwa mayĩkalĩla ĩthangũ ya Kiswahili paper 3. Kwa kĩlungu kya myaka ĩtatũ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza, alimũ mbee wa 76,000 maminĩte kũandĩkwa, kũu angĩ 24,000 mavanĩĩte kũandĩkwa mwakanĩ wũkĩte. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Raymond Omolo aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakomana na atongoi ma kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KNUT. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũthĩnĩkĩa mathĩna ma alimũ, vala yu mũandĩki mũnene wa KNUT Collins Oyuu wathingĩlĩĩla kwambatwa ndeve kwa alimũ. Before coming a bit late, I told him no, that the way to go is to live with the spirit of Patrick Kairobi representing Orabu branch, and finally, Issues to do with the recruitment that is being spearheaded by TSC, and the KNUT leadership, first of all, appreciates the number of teachers that His Excellency the President has hired over the last 3 years, a total of 76,000 teachers, with an additional 24,000 by January next year. So apart from just appreciating, is also the issue of affirmative action for those who have been behind or left behind for a very long time. We've also discussed issues to do with infrastructure development. A total of 23,000 classrooms have been built over the last 3 years, but there is need for us to do much more than that, so that then our learners can have a very good environment. So we collaborate with the government to have matters of teachers addressed. So when Nyanza region, Kenya National Union of Teachers Council met today, they had a privilege of sitting with the PS. You remember we had so many issues that we addressed with the president sometimes back in the month of September at State House. Some of these issues we placed as a follow-up to the PS, and I'm sure they'll come to be. Remember the issues of the CBA cycle that was reduced from 4 years, to be reduced from 4 years to 2 or 3 years, issues of promotions, issues of employment. So those are some of the key areas that affect our teachers across the country. And today we had an opportunity to address them with the Nyanza Regional Council. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũelekany'a na maũvoo asu, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, wethelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkwati ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithiu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũfu. Ĩla mũtumĩa weetha e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩnyĩle mũtanu kũiva. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Nĩtinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ nĩtethekea kũ ĩndĩ kuma oyu. Ve wĩkwatyo, ve ũvosyo. Ve kĩlĩndĩki kya ĩkwatya, ndakĩtalĩ wa ĩkwatya. Ketha nũthĩna ũke, nĩkyo vaitũ witwe. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikengwa na kwasya mbesa mbingĩ. Asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Tea kũtũ ngũtavye ũvoo mũseo, nũndũ ĩvinda ya kũlea kũmanya Ngai eetwie to tene, ĩndĩ yu eenda andũ make mavikĩĩe wovosyo. Nature Vital Clinic, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩmamũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũiitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Clinic mena ũtũĩka mwĩanĩu na nĩmavĩtũkĩthĩtw'e nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine, ndawa ila maumasya nthĩ ya China, kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikĩmĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Lilikana, mbonge sitũ tũvingũaa kĩla mũthenya, ĩndĩ wenda kũkomana na Doctor Kitusawa, vika Masakũ kĩla wa kwambĩlĩlya na wa katano, kana Matuu kĩla wa katatũ, kana ũvonge wa Mlolongo kĩla wa kelĩ na wa thanthatũ. Maũvonge maitũ me Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor, kana ũla wĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũla wĩ Matuu MB Plaza, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, second floor. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nature Vital Clinic, your home of wellness. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ĩkomano ya kĩla mwaka ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi nĩyambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kauntinĩ ya Mombasa, na yĩvanĩĩe kũneenanĩsya maũndũ ma kĩsomo kwĩ amanyĩw'a na kwĩyũmbanĩsya kũkĩlanĩlya class kya grade 9 mwakanĩ ũkĩte. Alimũ anene mbee wa 15,000 nĩmekwĩthĩwa maivika ĩkomanonĩ yĩĩ, na ĩla yĩkwatĩw'a kwĩthĩwa kwa mĩthenya ĩtatũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi KEPSHA, Fuad Ali, aiweta kana ĩkomano ya mwaka ũyũ yĩsingatĩa vanene kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ sukulunĩ syĩ kĩvathũkany'o. Across the country, the system is opening new frontiers in learning-centered pedagogy, nurturing creativity, collaboration, critical thinking, digital innovation, career guidance and mentorship, and partnership, expanding school access to resources, infrastructure, and teacher capacity. As we gather under the CBE transition, celebrating achievements, strengthening leadership, and shaping the future of learning, let us move forward with one shared purpose: to build schools that inspire competence, creativity, and compassion in every child. We are very sure that as soon as the Presidential Working Party paper on educational reform is in place, and it is going to be so soonest possible, we shall rebrand our name from Kenya Primary School Head Teachers Association to Kenya Comprehensive Schools Head Teachers Association, from KEPSHA to KEPSHA. That will be a resolution which, once agreed by all our members, we need to rebrand the association, because we have now fully completed the first cycle of comprehensive school after completing the first national assessments which were done recently from grade 9. And that is a full cycle. So we want to rebrand from KEPSHA to KEPSHA. Kũngĩ nĩ kana atongoi me kĩvathũkany'o kuma silikalĩnĩ nene nĩmatambũkie sokonĩ wa indo wa Ishiara, ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya ĩũlũ, vala matwaĩĩsye maũndũ ma kĩũtongoi na kũmathooea atandĩthya ma indo sokonĩ ũsu indo syoo ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩũkwati. Atongoi aya ĩngĩ nĩmoosie ĩvuso yĩu kũmũkũnĩa maleve ũmwe wa atongoi na ũla ũngamĩte na kyama kya UDA na ũkwĩtya kĩvĩla kya ũmbunge Leonard Muthende. Nĩmayĩvatisie ĩseso yĩĩ ta yĩ mũvangonĩ wa silikalĩ wa ũkwata mbau atandĩthya anini na kũĩkĩĩthya mbesa sya silikalĩ syatũmĩka katĩkatĩ woo. Tumezindua miradi ya last mile. Tulikuwa kule Shiambogo. Unajua president ameweka pesa 728 million ya kuwawekea watu wa Embu stima. Vile vile, tulikuwa inspection ya barabara. Kuna barabara mingi ambazo zinaendelea, na tukipita tukaona iko soko ya mbuzi ambayo inaendelea na bidhaa, na tukasema ni vizuri tu promote hawa wakaaji wa Embu katika hii auction ya Ishiara. And we have had a very good day when we are promoting the economy of the people of Embu and the greater people of Eastern Kenya. This being one of our motive of bottom-up economic transformation agenda. Tumekuwa hapa kwa sababu sisi kama watu wa serikali ya His Excellency the President tulikuwa tunatakikana kukuja hapa ndio tuuze sera za serikali yetu na tu support candidate wa UDA, huyu anaitwa Leo wa Muthende, among other things zile tulikuwa tumekuja kufanya. Kwa hivyo tumekuja hapa tukazindua miradi ya maji, tukazindua miradi ya barabara, tukazindua miradi ya stima sana sana, kwa sababu mahali ingine tulienda hapo karibu na BAT, Siambugu, walikuwa wanasema tangu wazungu watoke kwa hii nchi hawajaona stima. Imagine. Na sisi kama serikali, hiyo ndio mambo tunataka kwenda tukishika, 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 ndio wale watu hawana development kama hiyo, kama stima, kama maji, tuweze kuona watu wetu wote wanakaa wakiwa timamu. Sasa tukapitia hapa, tukasema pia tununue mbuzi, tununue kuku, tununue ng'ombe, ndio watu wetu wakuwe na pesa mfukoni. Ndio tukapitia hapa kwa sababu hawa ni watu wetu, na hizo mbuzi na kuku na ng'ombe tumenunua, tutaenda pia kupatia watu wetu huko mashinani, ndio pia wakuwe na nyama ya kukula during Christmas. Wapi? Leta pesa. Leta pesa ya Njagagua. Senior advisor.